וואס האט זיך גערעדט פריער בנוגע אז זאל זיין אין יעדער אידישע הויז א מזוזה און א תהלים א חומש א סידור און א צדקה פושקע, וואס דער ענין פון מזוזה איז דאך ווי גערעדט פריער בארוכה אז דאס לייגט ארויף די שמירה פון דעם אייבערשטן אויף דער גאנצער הויז, און די שמירה אין די ביידע אופנים. וואס עס זאל זיין בצאתך און וואס עס זאל זיין בבואך, וואס זאל יא אריינגיין און וואס זאל ארויסגיין און וואס מען זאל ניט צולאזן בכיוון זה אדער בכיוון הפכי, איז אויך דא ווי די עניינים זענען דערנאך אין דעם מבנה הבית, וואס דער כללות ענין הבית ווי ער איז דא בגשמיות, אט אזוי איז ער דאך אויכעט דא אין פנימיות העניינים, וואס דער ענין פון א הויז בגשמיות ווערט דערנאך אין די פנימיות העניינים, א הויז ברוחניות איז דא דער ענין המשפחה, וואס דערפאר זאגט מען זיך איש וביתו באו, איז דאס ניט דער טייטש די הויז פון עצים ואבנים ועפר, נאר איש ומשפחתו. און ווי גערעדט פריער ויבנה להם בתים, בתי כהונה ובתי מלכות, וואס דאס איז דער ענין פון משפחה, וואס דאס איז ווי גערעדט אמאל בארוכה, וואס איינע פון די עניינים וואס אין זיי איז תלוי דער קיום פון אן עם בכלל און פון עם בני ישראל במיוחד, און וואס ליידער האט מען דאס אינגאנצן מזניח געווען, איז דאס איז דער קיום המשפחה. אפילו אט א די וואס זיי זיינען זיך משתדל על פי דרך התורה והמצוה און מיינען דאס מיט אן אמת, איז מען זיך משתדל אז זאל זיין שיעורים בתורה, לימוד התורה, קיום המצוות, הידור בקיום המצוות, ביז אפילו אט א די וואס ווילן ניט מוותר זיין חס ושלום אפילו אויף א אידן וואס געפינט זיך בריחוק הכי גדול ברוחניות, איז מען זיך מיט אים אויכעט משתדל ביז צו מסירת נפש. ס'פעלט אבער על כל פנים במידה חשובה, על אחת כמה וכמה אז ס'ניטא במידה הצריכה להיות אויף אויפהאלטן די משפחה בישראל, אז אפילו ווען דער טאטע און די מאמע און די קינדער גייען אלע בדרך אחת, בדרך התורה והמצוה, איז ניטא אין דערויף אויכעט אט א דער ענין אז זיי זאלן גיין בדרך התורה והמצוה אויכעט אלס א משפחה. און ווי גערעדט אמאל בארוכה, בשעת מ'האט געציילט אידן, און מ'האט דערנאך גיט מען ארויס דעם מנין וויפיל ס'איז געווען מספר בני ישראל שש מאות אלף ושלושת אלפים ושלוש מאות וחמישים, איז דערציילט ער אין חומש און חזר'ט עס איבער ביי יעדער שבט באזונדער אז דער אופן המנין דער ציילן איז געווען למשפחותיהם בית אבותם, מ'האט זיי געציילט אלס א משפחה. דער ענין איז נאך מער מודגש על פי המבואר אין קבלה און חסידות איז דאס מבאר בארוכה, אז מצוות פריה ורביה איז דאך לכל הפחות בן ובת, שטייט אויף דערויף דער רמז אז שם הוויה איז דאך דא י' ק' ו' ק', וואס י' ק' אין קבלה ווערן אנגערופן בשם אבא ואמא, אדער ווי ער איז מבאר אין תניא אז דאס איז בדוגמא פון שכל האדם וואס ער איז מוליד די מידות האדם, אהבה שבאדם, חסד שבאדם, אדער די מידות הפכיים, וואס די מידות החסד והקירוב ווי דאס בדוגמא פון א זכר במידת הצמצום והריחוק איז אשה עיניה צרה באורחין איז דאס בדוגמא פון א בת, איז אט א דעמאלט בשעת ס'איז דא אן אב ואם ובן ובת ווערט דעמאלט דער שם הוויה בשלימותו א יוד וואס דאס איז ספירת החכמה וואס ווערט אנגערופן אבא. ווארום ער איז דער אב ווי ער איז מבאר אין תניא ווי אזוי פארוואס דאס ווערט אנגערופן בשם אבא, דער כח פון שם הוויה איז אימא וואס דאס איז בדוגמת אם ספירת הבינה, און דערנאך איז ז"א ומלכות דער ו' ק' שבהוויה. דערפון ווי די חומש און גמרא און פוסקים זיינען מדגיש די קדושה פון שם הוויה בשלימותו דווקא, ביז וואנעט אז ווי דער סיום וחותם פון פרשת בשלח, א יד על כס יוד קי, אז ס'דארף זיין א שם שלם און א כסא שלם, און צוליב דערויף האט מען אנגעזאגט א מלחמה להמלחמה להוויה בעמלק מדור דור, וואס דווקא וואס דורך דערויף וועט זיך אויספירן דער תכלית פון השם שלם, איז דאס בשעת עס שטייט א משפחה אלס א מציאות חדשה, פונקט אזוי ווי שם הוויה כביכול איז דאס ניט א ענין פון פיר באזונדערע אותיות וואס ווערן געשריבן צוזאמען, נאר דאס ווערט א מציאות חדשה פון שם העצם, שם המפורש וכו'. וואס דאס איז מדגיש אויכעט על פי תורת הסוד דעם ענין פון חשיבות ענין משפחה, און מען דארף ניט האבן א מעשה רב איז על פי דין איז דאס די ראיה הכי גדולה, איז בשעת מען ברענגט א מעשה בפועל, מען זעט זיך דעם ענין בפועל רחמנא ליצלן דעם היפך הבנין, וואס איז געווארן דורך דערויף וואס בנים ובנות און אב ואם איז דאס פיר באזונדערע וועלטן, אפילו ווען זיי זענען כאמור זיי גייען אלע בדרך התורה והמצוה, קען דאס זיין אז ער דער פאטער גייט דאוונען אין איין שול און די מוטער דאווענט אין א צווייטע שול און דער זון מיט דער טאכטער גייען אין באזונדערע שולן, ועל דרך זה בנוגע לקיום המצוות, וואס אף על פי וואס לכאורה לערנען זיי זיך אלע תורת השם און זענען אלע מקיים מצוות השם, איז אבער אינו בדומה ווי דאס ווערט געטאן בצירוף כולם יחד אלס א משפחה בישראל, אדער ווי ס'טוט יעדערער בפני עצמו. און ווי אויכעט כפשוטו אט אט די אלע שוועריקייטן וואס מ'האט צווישן אבות ובנים, מיט די אלע שיינע אדער נישט שיינע נעמען וואס מ'גיט דאס אין שפת המדינה, איז דאך דאס דערפאר וואס מ'האט אפילו בשעת מ'האט געגעבן א חינוך טוב האט געפעלט די הדגשה אז מ'דארף מסביר זיין אז כבד את אביך ואת אמך. און ושיננתם לבניך איז דאס ניט א ענין של גזירה גזרתי וחוקה חקקתי, דאס איז ניט א ענין וואס שכרו וועט זיין לאחר 120 שנה בעולם הבא, דורך ושיננתם לבניך און דורך כבד את אביך ואת אמך ווערט א מציאות חדשה א מציאות של משפחה, ווי על פי הלכה וואס אט אט דעמאלט ווערט דער אב אין א חשיבות גדולה ביותר ווי ווי ער איז אלס אן אב וואס איז באזונדער פון בניו ובני ביתו, ווי על דרך זה בנוגע לאם ועל דרך זה אין יחס פון בן ובת לאב ואם שלהם. וואס איינע פון די עצות בזה איז וואס דאס איז בלאו הכי א דבר גדול אז שבת זאל מען זיין צוזאמען, אזוי איז דאך אלעמאל דא עניינים מצד הנהגת העולם וואס זיי זיינען מבלבל אט דאס מיט וואס איז פארנומען דער אב איז ניט דער זעלבע התעסקות וואס איז פארנומען די אם אדער די בן און די בת און אזוי איז דאס על בדרך הטבע און ס'האט אויכעט זיך א יסוד אין שולחן ערוך. בשעת אבער ס'קומט צו א סעודה הראויה לשמה וואס דאס איז סעודת שבת, איז אט אט דעמאלט זאל מען זיין אלע צוזאמען און דעמאלט איז זיך ניטא די עניינים המפרידים פון עובדים דחול, וואס דאס גיט דערנאך די צירוף וחיבור ודביקות כל בני המשפחה ביחד אלס איין מציאות אויף די אלע ששת ימים שלאחרי זה, אף על פי וואס דעמאלט וועט דער פאטער האבן זיין קביעות עתים בתורה אלס א בעל עסק. און דער זון וועט האבן זיין קביעות עתים בתורה אלס א ישיבה בחור כל היום כולו, ועל דרך זה דער חילוק פון אם כאימא ובתה, וועט אבער די עניינים המחברים המצרפים ומחברים כולם יחד איבערוועגן די חילוקים וואס איז דא בנוגע להתעסקות פרטית, ווארום דאס וועט ווערן אט א די פרטים וואס דורך דערויף ווערט דערנאך בצירוף כולם יחד ביום השבת ובפרט בסעודת שבת, איז יעדער פרט משלים ומוסיף אין דעם פרט פון דעם צווייטן. וואס דאס איז אפילו געזאגט געווארן ביי אט א די וואס סיי דער אב און סיי די אם און סיי די בן און סיי די בת גייען אלע בדרך התורה והמצוה בדרך הישר, נאר ס'פעלט אט דער ענין פון א משפחה אלס א מציאות משפחה. על אחת כמה וכמה ווי מ'זעט בפועל. אז ס'דא דער חילוק ניט נאר בנוגע אין שיעורים בתורה אדער אין עניינים במה הוי זהיר טפי אין וועלכע מצוה, נאר ס'אויכעט א חילוק בנוגע צו דעם גאנצן צוגאנג צו תורה ומצוותיה. אז מ'טענה'ט אז דאס איז א באזונדער דור און א באזונדער הנהגה און א באזונדער דרישה, במילא דארף אויכעט זיין אן אנדער פתרון. ביז בנוגע לפועל און ווי שוין אמאל גערעדט על כל פנים בקיצור, אט דאס וואס מען זעט ווי מען רופט עס דא אן אז דער דור הנוער שלפני זה איז געגאנגען רחמנא ליצלן פארלארן פאר אידישקייט, ביז געגאנגען פארלארן אפילו פאר טוב וקדושה, ווארום ס'איז געווארן די נבוכים הם בארץ מען בלאנזשעט. און זיי ווייסן ניט אפילו וואס זיי זוכן, איז דאס געווארן דערפון וואס מען האט זיי געלאזן בלאנזשען גיין אליין, במילא האט מען אנגעהויבן בלאנזשען אליין, ווארום דער אב ואם זיינען געווען פארנומען דער אין ענייני פרנסה און די אין עסקנות ציבורית, במילא איז דער בן ובת האבן אליין געדארפט טאפן א וואנט. און א וואנט אין א גלות פון א חשך כפול ומכופל, איז דאך דארף מען דאך זען באווארענען בנוגע לנוער פון דעם דור, און אויכעט חס ושלום זיך מייאש זיין אפילו פון איינעם פון דעם נוער פון דעם דור שלפני זה, וואס מען קען זיי נאך אויכעט אין לך דבר העומד בפני התשובה, תשובה כפשוטו אויף אומקערן זיי צוריק לחיק משפחתם, וואס דאס איז דער ענין פון משפחותיהם לבית אבותם, ביז פון שאל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך, וואס די התחלה בזה איז דורך דערויף אז מען זאל זיך משתדל זיין אז פון פרייטאג פארנאכט על כל על אחת כמה וכמה פרייטאג ביינאכט זאלן זיך צוזאמענקלייבן די אב ואם ובנים ובנות ביחד אין די זעלבן חדר ביי דעם זעלבן טיש, און זען דערנאך אז מען זאל רעדן אין א שבת'דיגן אופן וועגן שבת'דיגע עניינים, וועט דאס דערנאך פועל זיין אז ס'וועט ווערן א געזונטע משפחה. ביום השבת וועט עס דערנאך זיין א געזונטע משפחה במשך כל השבוע. יעדער ענין טוט זיך ניט אויף פון זיך אליין, על אחת כמה וכמה א ענין וואס האט זיך איינגעוואוינט דער הרגל כמה שנים אז ס'פירט זיך אין דעם וועג אז מ'לייגט ניט לגמרי קיין אכט אויפן ענין פון משפחה, איז דערפאר איז אויך על כל פנים מכאן ולהבא דארף מען וויסן זיין אז דאס איז דורש שימת לב און דערנאך א יגיעה און דערנאך א השתדלות פעם אחר פעם, און אט דעמאלט האט מען די הבטחה אז ס'וועט זיין יגעת וועט זיכער זיין ומצאת. וכאן המקום להעיר אט דאס וואס מ'האט גערעדט בנוגע צום תפקיד מיוחד. און די אחריות מיוחדת און זכות מיוחד וואס ס'האבן די נשים ובנות ישראל בנוגע אז א משפחה זאל זיך האלטן אלס משפחה, הענגט דאס אפ כמעט אינגאנצן אן דער עקרת הבית. אויב ביי איר חס ושלום איז שטייט דאס בחלישות. וועט ניט העלפן אז די אנדערע בני משפחה וועלן זיך אין דערויף משתדל זיין, ווארום זי דארף אריינטראגן די ווארימקייט מיט די נאענטקייט מיט די הארציגקייט, אז מען זאל כל בני המשפחה זאלן זיך ציען צו דער משפחה, צו דער משפחה אלס משפחה, און דערפאר איז אויכעט כאן המקום להעיר. אז נאך דערויף ווי מ'האט זיך געכאפט אויף רחמנא ליצלן אויפן חורבן וואס איז געווארן אין חיי משפחה, און ווי גערעדט פריער אויף כמה וכמה נפשות יקרות פון נוער וואס זענען געגאנגען פארלארן מצד דערויף וואס האט געפעלט משפחות, אין די משפחות האט געהאט זיי ניט געווען דער ענין אלס משפחה, איז צו וואס טראכט מען און וועגן וואס פליקט מען, צי מען זאל אפרייסן נאך מער א פרוי פון תפקידה העיקרי וואס זי דארף זיין עקרת הבית, און מאכן פון איר אז זי זאל נאך מער ליגן אין א סכנה ציבורית אין א טעמפל רחמנא ליצלן, אין א סכנה ציבורית צי מיט איר אויפרופן צו אן עליה בתורה אדער מיט איר מצרף זיין צו א מנין וכו', און אין דערויף זאלן זיי זיך קאכן און פירן מלחמות, וואס דאס איז נאך איינע פון תחבולות פון דעם צד שכנגד, אויף ניט צולאזן א אידישע פרוי זי זאל זיך אריינטראכטן אין די אין די לעבנסוויכטיגע אחריות וואס אן דערויף הענגט אפ דער עתידם של עתידו של כל עם ישראל, אויף אויפהאלטן איר משפחה אלס משפחה, אז די קינדער זאלן ניט זוכן ווארעמקייט ערגעצוואו, און זי וועט זיך קאכן צי מיט איר אויסקלייבן אלס א גבאי אין שול, און צי זי וועט קענען זיין א חזן אין א שול, אדער רחמנא ליצלן ווערן א מורה דרך א רבי בישראל וכיוצא בזה, נאר זי וועט ליגן אין דעם עיקר וואס אין דערויף באשטייט איר באפרייאונג פון די נאכמאכן און נאכלויפן די עמי הארץ עובדי עבודה זרה, וואס ביי זיי איז געווען דער ענין אז מען האט געשלעפט פרויען אז זיי זאלן זיין דער עיקר אין די עובדי עבודה זרה, וועט מען זיך אפזאגן פון נאכלויפן די עובדי עבודה זרה, און מען וועט זען אז א אידישע פרוי זאל זיין די פרוי פון עקרת הבית, וועט זי דערפילן דעם אמת'ן גליק און דעם אייביגן גליק דורך דערויף וואס זי וועט ממלא זיין תפקידה בשלימותה, און ס'וועט זיין עולמה תראה בחייה, זי וועט זען אין פועל דעם נחת האמיתי וואס זי האט אויפגעטון דורך אויפהאלטן איר משפחה, און דורך באווייזן א לעבעדיגן ביישפיל פאר די משפחות וואס זענען ארום איר, וויאזוי מען דארף זען און אין וואס ס'דארף א אידישע פרוי דארף ליגן, אין דעם עיקר העיקרים אז זאל זיין א ווארימע הויז, א אידישע הויז, א תורה הויז און א הארציגע הויז, און אט א דעמאלט וועט מען אויפבויען משפחות בישראל און ווי גערעדט פריער, בתי כהונה ובתי מלכות מיט אלע פרטים שבדבר, און ווי געזאגט פריער דאס איז ניט א ענין פון פליטת הפה, נאר דאס איז א ענין בדיוק ס'איז א דבר פלא, אין עבודת עבודה זרה איז דער עיקר אט די וואס האבן געפראוועט די עבודות אין די בתי הבעל והאשרה וכו' האט מען געשלעפט אהין צו נשים ובתולות, זיי זענען געווען אט די וואס האבן דאס געטאן, ס'איז אויכעט געווען אנשים. פונקט דער היפך ווי דאס איז אין בית המקדש ומשכן. און דער טעם בזה איז ניט דערפאר וואס דאס איז נידעריקער, נאר פונקט פארקערט, דער ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד מישראל, איז לכאורה האט זיך געקאנט שטיין בגלוי דער ענין המשכן ומקדש, וברמז פון בתוך כל אחד ואחד מישראל, אין חומש שטייט פארקערט, בגלוי שטייט בתוכם. ס'מער נישט וואס אן אוצר לזה, דורך וואס ווערט ושכנתי בתוכם, דארף מאכן אויף דערויף א משכן, וואס דאס איז די סיבה און די עצה אז דורך דערויף זאל זיין די ושכנתי בתוכם, וואס וואו איז די ושכנתי בתוכם, א איד געפינט זיך אין מקדש מער נישט ווי ביי אים. בלילה איז געווען שערי המקדש ננעלו. This is WEVD AM and FM in New York. כמה תנאים, ביז ווי ער זאגט אין קהלת הקר רגלך מבית רעך, ער גייט אין בית המקדש איז ניטא גלאט גיין אין בית המקדש, ס'דארף זיין לשם השתחוואה לשם הקרבת קרבן, מיט אלע זהירות'ן בנוגע צו טהרה והכנה וכו', און אפילו אויך דעמאלט איז דא ערטער וואו ער גייט אריין און וואו ער טאר נישט גיין און ווער ס'דארף גיין און וואו ס'דארף גיין מיט אלע קדושות און די חומות און די מחיצות ווי ס'איז געווען די פרוכת'ן בבית המקדש. מה שאין כן, אט דאס וואס איז בתוכם איז אט אט דארטן ווערט ווי גערעדט פריער א מציאות אחת, וואס דאס איז דער אב ואם ובנים ובנות, און זיי זיינען אלע שולט אין דעם בתוכם. און דווקא אָט אָ דאָרטן האָט מען געמאַכט די פֿרוי פֿאַר עקרת הבית, כל כבודה בת מלך פּנימה דווקא בביתה. און אין דערויף באַשטייט דער ענין וואָס פֿון איר חשיבות מיט איר אחריות וואָס זי ווערט אָנגערופֿן עקרת הבית, ביז וואַנעט אַז מע זאָגט אַז אָט דאָס וואָס איז דאָ אַ כהן גדול, אין בית המקדש ווערט דאס דער עיקר דורך דערויף וואס די פרוי פירט זיך אויף אין כבודה בת מלך פנימה, איז דערפאר קמחי זכתה און האט געהאט שבעה כהנים גדולים. וכאמור אז דאס איז א סיפור אין תורה איז דאס א הוראה אז אף על פי וואס איצטער איז דאך מפני חטאינו גלינו מארצינו און די שליחות יד בבית וחרב בית מקדשינו איז אבער די עניינים ברוחניות זענען אלע בשלימותם על אחת כמה וכמה דער ענין פון ושכנתי בתוכם וואס דערפאר איז אויכעט כאמור לעיל בנוגע לפועל אז לייכט עס ניט דאס אנצוהייבן דורך צוזאמענקלייבן די משפחה ביחד אנהייבנדיג פון פרייטאג פארנאכט אדער פון פרייטאג ביינאכט פון מעלי שבתא און דערנאך וועט מען דאס איינפירן ביסלעכווייז אויכעט במשך ימי השבוע, און אין דערויף איז דער עיקר התפקיד און עיקר האחריות און עיקר הזכות. אויף נשי ובנות ישראל, און דווקא אין אט א דעם אופן וועט זיין בדוגמא ווי מ'האט געלערנט אין פרשת בשלח, אז גלייך ווי משה רבינו אז ישבו משה ובני ישראל, איז גלייך געווען ותיקח מרים אחות אהרן הנביאה הטוב בידה ותען להם וכל ותצאנה כל הנשים אחריה, און מ'וועט אויפשטעלן אנשים ונשים ובנים ובנות אויף מקבל זיין פני משיח צדקינו בקרוב ממש בגאולה האמיתית והשלימה לחיים.